Lain pinyo pi cerita di stan Biting Sate jemo stan Ajudan Sultan. Si cerita sang agak ino pe. Nah, cerita sang agak ino naya. Iya. Naya hikmah, nah, kandungan hikmah. Iya. Nah, an stan Ajudan Sultan sing cerita. Sang agak berdua raja aja. Iya, nyo pe cerita ino stan Ajudan Sultan. Jadi ino sedia ke ulun sebai sang agak berdua raja. Iya. Tapi yo jo salah tafsir sang agak berdua raja ijo lain sang agak kak aku jadi raja. Yo yo yo. Ino nah, jadi pandai gawah berdua nyo agak kan berdua. Jadi raja je sagu agak. Agak dah jawab apa? Ada pe kambing, ada pe sapai. Ya nonton Apa lah agak. Apanya gila juga kainan raja ya nonton kan. Iya iya. Tahun-tahun namanya ya nonton. Nah, jadi waktu suatu ketika dia juga kan rasa weh payah mu ni rasa nak gua ana kayu ndak jauh kayu ndak ni bahasa rasa ndak duga. Nah, raja jo ngebuk rajuan. Kapel lah semen cowok kebal. Iya iya. Ngisi duit. Cowok raja nyawa ke duit sebab agak mak pandai no duit dia layan. Jadi diterima. Yo gereja ni yo turun ngicing sedikit di karuang ni. Karung duit. Karung duit. Cowok raja ino duit. Jadi dia hawa si duit cuping empat darah raja. Agak dah jauh menikah macam tu. Dekat pandai ni saya kan. Nah, dah dapatnya dasar ni noh lah raja. Nya lagi buat rasa. Jadi yo sampai ngelawan raja no ulah dia deriang duit dia hawa. Iya iya. Mugil ke duit Dan yo dan ya no. Iya iya. Itu henu duit do layan sebelum karung. Cowok raja duit jadi yo kena hawa duit no yo selekat nak nyekal raja mak aku laga. Kak mak agon mak agon patuh laga yang mereka. Jadi hikmah dari cerita hijau, wawai-wawai lah ram iya, iya. Dunia hijau. Karena sang arwah pun lagi kena hawa duit pun yuk ke agung bangkang ni iya, iya, apalagi arwah hijau, sang arwah si berdua hijau ditinding duit naya. Iya, iya. Mungkin dia dapat mati ke raja. Aslai. Jadi hijau lah hikmah dari cerita hijau. Ram ijo harus mensyukuri. Saya namo no dunia ijo ram kejar nama aku cukup nemua. Iya. Arwah si berdua raja pun lagi kena hawa duit ulah dikayu nak raja nunggu peti duit, kopar duit. Dia cuak raja gawah pun dia mak nimbalag. Mak nimbalag. Lagi hawa duit. Lagi hawa duit. Lagi hawa nu Apalagi lah beri duit teman dia arwah. Mungkin raja si dia berdua no. La ilah. Jadi wawai-wawai kelah teman-teman. Ijo lamun lagi di Allah Subhanahu Wa Taala kesempatan rezeki berlimpah kuno kelas wawai-wawai. Iya iya. Karena ram nunggu enggak nio ijo pasti akan menemukan senamono kematian ajal dan iya. Kematian. Iya, Sekian iya. Terima kasih ya.